Pusaka Gong Kebyar Wanita Duta Kabupaten Badung, pacang ngaturang tari kreasi sané mamurda Gori Tala. Gori Tala mawit saking kalih kruna, inggih punika gorita lan tala. Gorita inggih punika gerita lan tala sané marupa satua. Karya puniki nyritayang indik gerita sané magenah ring tengahing segara. Gerita inggih punika sarwa biota sané wicaksana. Ipun uning ritatkala jagi ngametuang senjata utama sané marupa tinta. Mawit saking indik punika, pangkarya solah jagi ngaryanin gerak minakadi gerita sané madué tentakel sané lemuh tur alus. Nanging gerita punika taler madué bayu sané siteng lan ageng. Mawit saking paripolah gerita punika, taler kakaryanin lan kariptayang gerak tari kreasi sané polih kacingak ring wangun kalemuhan wiraga. Penata tari, I Gusti Ayu Sukmayanti, Ni Putu Lesliani. Penata tabuh, I Wayan Gede Arnawa. Pembina, Anak Agung Gede Lanang Ambara, I Gede Suparka, I Komang Sumastra Jaya. Kostum by Agung Rahmaputra dan Cipta Karsa Pancer Langit. Pendukung karya, Sanggar Pancer Langit. Kru, Suara Pala. Penanggung jawab, Bupati Badung. Inggih, Ida Dané sareng sami sané wangiang titiang, ngiring saksiang tari kreasi Gori Tala.